Чӑваш наци конгресӗ Чӑваш хӗрарӑмне мухтар проект йӗркелет. Ҫапла майпа республикӑри чи маттур та хастар хӗрарӑмсемпе паллаштарма тӗллев лартнӑ. Уяв ярӑмне Марина Карягина уҫрӗ. Филармоние килнӗ ҫынсем Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Марина Карягинӑн тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗпе паллашнӑ ӗнтӗ. Пӗрисем хӑйне евӗрлӗ сӑввисене вуланӑ, теприсем вӑл ӳкернӗ фильмсене курнӑ. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче Марина Карягина ҫырнӑ Кӗмӗл тумлӑ ҫар трагедине тӗлӗнсе пӑхса лараҫҫӗ. Теприсем вара вӑтам пӗлӳ паракан шкулсенче ун поэзийӗн хӑйне евӗрлӗхне тишкереҫҫӗ. Ун шухӑшӗсем питӗ анлӑ. Ҫыравҫӑ хӑйӗн хайлавӗсене ачасем валли те, аслисем валли те ҫырать. Марина Карягина тесессӗн пирӗн ума хӳхӗм, хитре хӗрарӑм, ҫав тери маттур пултаруллӑ тухса тӑрать. Марина Карягина чӑваш литературинче хӑйӗн вырӑнне тупрӗ ӗнтӗ. Вуннӑмӗшпе 11-мӗш классенче чӑваш литературин историне вӗрентнӗ чухне Марина Карягина пултарулӑхӗ ҫинче те чарӑнса тӑраҫҫӗ. Марина Карягина апла пулсассӑн чӑваш литератури историйӗнче чи пӗрремӗш вӑл сӑвӑсемпе, хӑйне евӗрлӗ сӑвӑсемпе, танка, хокку, рубаи мелӗсемпе ҫырнӑ, жанрпеле ҫырнӑ сӑвӑсемпе, полиндромсемпе асра юлчӗ. Унӑн полиндром мелӗпе ҫырнӑ сӑввисене ачасем питӗ юратаҫҫӗ. Учительсем ӑна класс тата шкул тулашӗнчи ӗҫсенче усӑ кураҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулӑва ахальтен йӗркелемен. Чӑваш наци конгресӗ ҫапла майпа Чӑваш хӗрарӑмне мухтар проект йӗркелесе ячӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ чӑваш хӗрарӑмӗн вӑйне, пултарулӑхне кӑтартасси, унӑн чапне ҫӗклесси. Чӑваш хӗрарӑмӗсен пӗрлешӗвӗ уҫӑлнӑ ятпа сире чун-чӗререн саламлатӑп. Шутлатпӑр эпир питӗ лайӑх проект тесе. Пуласлӑхӗ питӗ пысӑк пулмалла ҫак проектӑн. Мӗншӗн тесен чӑваш хӗрарӑмӗсем вӗсем пирӗн питӗ сӑпайлӑ, питӗ пултаруллӑ. Эпир вӗсене чӑнах та халалласа ҫавӑн пек проект тунӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Президиум ҫавӑн пек йышӑннӑ. Халӗ вара хисеп хучӗпе чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн президиумӗ ҫумӗпе Марина Федоровна Карягинӑна чӑваш халӑхӗн хисеп хучӗпе чысланӑ. Тавтапуҫ сире. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Марина Карягина ачаранпах чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркинех пӑхӑнса ӳснӗ. Халӗ пирӗн несӗлсене хӑйӗн пултарулӑхӗ урлӑ мухтать. Ҫакӑншӑн тӗрлӗ ҫӗртен килнӗ хӑнасем маттур чӑваш пикине тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Николай Яковлев.